Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum, namai hechitkeu hezie 24 ntak mai, tingchua kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. Nagaland ge henai kum tingkum, kum 2023 gu Hornbill Festival, herengdi ngi, hengi dai rabe hanggene tettibe hechitkeu hezie 22 mai ge, Tourism and Higher Education Minister Temjen Imna Along ne stakeholderme ramme zai department kecham chamme je ngau lu de, Hotel Japfu kacheube bam gene hero bam ze sam hekikeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Tourism and Higher Education Minister Temjen Imna Along ne sa ze tingtie hengi tettibe suna henai kum tingkum kum 2023 Hornbill Festival herengdi hengi, hengi kakdaibe ge za i ra hangge tew gu lei zaine keda gu lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge henai kum tingkum kum 2023 gu Hornbill Festival herengdi hengi, hengi dai rabe ze wang dai rabe nduikeu hezie 1 gene nduikeu hezie 10, hezie 10 ne ngi gu lei ze kacheu de lei. Nagaland ge kelo kechîngpau paîsie tei ze bezi tat ze bambe kelo Kisama Heritage kelo gene. Zai Manipur ge policeme ne nîmnime mina hang mengeume je kecharangkang nzua ze hetu rambe ki special court gene mpat gai ra hangge kamkeu lube chang mâtie mak ze tettibe rimai ge Indiaram ge kaningchingme National Investigation Agency, NIAme ne mina hangkat chipau ruge kakezaube peu Moirangthem Anand Singh, pe tingkum 45 kau du za nîm dai ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige NIAme ne nîm nibe peu Moirangthem Anand Singh ze tingtie ge PLA hênamkiangna tew ze bam kau lei ze kacheu de lei. Zai PLA, People Liberation Army sipaime bau du za Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHAme ne lei ze sipai hangge lu tei mak ze ban tew tu nime bau lei ze kacheu de lei. Zai chuna nîm dai nibe peu Moirangthem Anand Singh du ze NIA, National Investigation Agencyme ne Delhi teitat tai de lei ze kacheu lei. Zai MP Madhya Pradesh ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne rally bambe luage pe samsiabe sa beibe ziegene Assam Pradesh Mahila Congressme ne nzenai hechitkeu hezie 23 rimai ge FIR Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma peireige action lu ra hangge kai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Pradesh Mahila Congressme ne FIR Assam gu Chief Minister peireige ze Dispur Police Station gene kai gai de lei ze kacheu lei. Zai chige Assam State Mahila Congress gu President Mira Borthakur ne mansapaume suage sa ze, Assam gu Chief Minister ne Madhya Pradesh ge masamsabe luage kakleube mpung chu ze, Congress gu Chief tingtie ge pung ze bambe pui Sonia Gandhi bambe ki ze ruto ra hangge sa chu de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Peren District Ngoluo keloa ge kakleube kedibe pat ze aige pe zi a raw gai ma acheu leu se du mpuimi, pe tingkum 26 kau ze mpeunung pe tingkum 33 kau ne kedui bei de lei ze kacheu de lei. Zai aize kakleube patbe ze tettibe hechitkeu hezie 8 mai lei ze acheu lei. Zai chige kakeduibe peu zi ze Benjamin lei ze mansapaume ne sa lei, zai kakleube patbe bam ze Ngoluo Village. Zaine NLTV mansapaume ne sa ze, chige kakleube kakevuakbe patbe ge ze pe tingkum 33 kau mpeunung ne mpuimi pe tingkum 26 kau ze kakeduibe runne mak ze pe gu private part kambaibe bam ramme ge du ngkau kau mei ze kai bei de lei ze kacheu de lei. Zai chige pe sipui ne sa ze doctor ne rang lei ze pe gu private kambaibe bam ge ze tingchu mei, chingpie mei, heching dang mei, ndaikau ndaikau kai mei chime de lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zai pe sipui ne sa ze pe kinapui ze chi pechu kakeduibe peu kime hegî deseu ze tew ra hangge tat ti de lei ze kacheu de lei. Zai pa wang dai dadege hereu sang ze wang de lei ze kacheu de lei. Zai chipau riâ kechang ze policeme suage FIR ze kai mak ze bam lei, kagene pechu ze reheuki CIHR Referral Hospitalme teleu ra hangge teitat de lei. Zai doctor ne ngau lu ze, chi mpuimi pe tingkum 26 kedui beibe pui ze hereu kesang ze critical condition ge bam dibe ziegene pechu teleu ra hangge ze police FIR kai mak na teleu chi lak lei acheu beibe ziegene pe sipui ne tat ze police station ge tettibe hechitkeu hezie 17 mai ge FIR ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai FIR kai gai beibe ziegene chi kakeduibe peu pe tingkum 33 kau du ze nîm lu ze chuna Peren District gu sub jail kebangki ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai ai seu gai ze melung yibe sam mak de lei acheu leuse du anui Zeme bambe bam, Zeme bambe area zaine Zeme bambe district ria pechâng châng ge du aigum ze pat dai mak ra hangge anui haimena mâ ’nting chi le ra hanggene lia gai de lei. Zai ai Nagaland Peren District Ngolwa kelo ze anui Zeme kelo meibe du chî chang lu ma de lei acheu leuse du chî chî ma anui Zeme kelo mei, Liame kelo mei kacheube ze comment section ge comment tew gai lau kacheube ze chilia gai lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kakge kakleube kakvuakbe patbe lam gene kakleube patchu ra ngi tettibe kepeikeu hezie kechum mai ge state lui gene internet data service ze nam ze kamto ni de lei acheu leuse du hezie 144 chang zenai hechitkeu hezie 23 rimai ge Manipur State ge internet data service ze haimena teitatew ze ’nra dai chi le ra hangge lat kai dai ne lei ze kacheu de lei. Zai aize misui yibe sam de lei, ’ngkeune ze chuna Manipur ge anui Zeme social media ge matâtewme ramme hangge. Zai chugume Manipur State gene bam lu ze chuna ai Zeme mâ ’nsa pieme bam lei dizai na comment section ge du comment tew lia gai lau kacheube chi gai de lei. Zai Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze North East State, Assam, Meghalaya, Nagaland zaine Manipur ge nemai hechitkeu hezie 24 ’ntak mai ge tingrui gu lei ze acheu, zaine wang dai rabe hechitkeu hezie 27 mai dezaine du tingrui gu lei ze kacheu de lei. Zai IMDme ne sa ze chuna state ramme liakeu gaibe ruage du Arunachal Pradesh ge du nemai hechitkeu hezie 24 ge ze tingrui ’nchi sang ze ruidau dui lei ze du kacheu lei. Zai Assam ge anui Zeme gu mipî ne ’nsui ze ’ntak kahelitbe kedibe lo seruk MSC Cup Football Tournament cum Seminar henai kum tingkum kum 2023 gu ze mâti mak ze bam dai gu de lei ze kacheu de lei. Organize tew ze lat kai ramme Nianglo Longria Zeme Sport Associationme ne lat kai gu lei. Zai chige ’nta ra hangge wangme dagene entry fees ze 2500 lu gu kanthabe ge keduibe ge railangbe gu heto hi ze lakh 1 zaine pakenabe ge 50000 lei ze kacheu de lei. Zai ’nta ra hangge wang rabe mai ze October hebaikeu hezie 14, zai ’nta rabe bam ze NLZSA Centre Field Laisong gene ’nta gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chagume ai Assam ge anui Zeme gu mipî ne ’nsui ze ’ntak kahelitbe kedibe lo seruk MSC Cup Football Tournament cum Seminar henai kum tingkum kum 2023 gu ’ntak kahelitbe ge wang neime leine phone number peilia gaibe helak ra hangge ze 8753920864 benai 8453749300 ge helak dau dui lei. Zai kantabe lam ge chilia gai de ra hangge lo pakechumbe lei Deisuibe Neume Memorial Tournament henai kum tingkum kum 2023 gu kantabe pezat kena volleyball benai penalty shootout ze du mâti mak ze ’nta dai gu lei ze kacheu de lei. Sponsor tew gai rabe ze Shri Paudaming Riame EM DHAC ne chang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chi kantabe ge volleyball ge entry fees ze 1500 lu gu, zaine chige keduibe gu heto hi railangbe ge 20000, pakenabe ge 10000. Zaine penalty shootout ge ze entry fees ze 500 lu gu, zai chige keduibe railangbe gu heto hi ze 6000 zaine pakenabe ge 3000 pei gu lei ze kacheu de lei. ’Nta ra hangge wang rabe mai ze October hebaikeu hezie 10 mai. ’Nta chu rabe mai ze October hebaikeu hezie 11 gene hebaikeu hezie 12 October ya ’nta chang gu lei ze kacheu de lei. Zai ’nta rabe bam ze Dima Hasao District Laisong Bampunggo gene ’nta gu lei ze kacheu lei. Zai chige ’nta ra hangge wangme chî mak ze daulakbe tewsak za mi ne tew ra lei ze kacheu de lei. Zai chi kantabe ge ze inter village runne gu zai kantabe ge ze strict du tew gu lei, zai chige mi gu voter ID benai Aadhaar card ze du tei lu ze wang ra lei ze acheu de lei. Zaine zei bam ze organizerme bau ne rehei gai gu zaine penalty shootout tewbe ge ze five player runne gu lei ze kacheu lei. Zai railangbe round loi mak tâne ge za re-entry ze du tew dui lei ze acheu de lei. Zai chige coacherme zaine managerme hangge du badge ze issue tew gu zaine chige badge mi 100 lu tew gu lei ze kacheu lei. Zai chige ’nta ra hangge wang ra hangge registration tew ra hang nâlangbe hezie ze hebaikeu hezie 9 October mai ge loi dai gu lei ze kacheu de lei. Zai ’nta ra hangge wang ra hangge helak si de ra hangge organizerme gu number 8638677142 benai 9394853939 zaine 8135060275 ge helak dau dui lei. Zai kantabe organize tew ze lat kaime ze pecha pename Laisong Dima Hasao Assamme ne lat kai de lei ze kacheu lei. Aigene namai hechitkeu hezie 24 ’ntak mai tingchua kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.